တရားပွဲစားကြရအောင်ဒီနေ့သာသနာတော်တက္ကရာ2548ခုနှစ်ကောဇံတက္ကရာ1366ခုနှစ်တကူလာဇံ12ရက်နေ့ညရန်ကုန်တိုင်းရန်ကင်းမြို့နယ်အမှန်9ရက်ကွယ်ဓမ္မိကဓမ္မယုံကြည်တွင်မှကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ဓမ္မဒါနတရားလှူပွဲဖြစ်တယ်တရားလူဘဝကိုကျင်းပကြတဲ့ဓမ္မဒါနတရားလူရှင်များကကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးဘုံမှုချုပ်လွန်မောင်ဝန်ကြီးရုပ်ယုံဝင်ကြီးအားယေစုပြီးနှစ်ဖက်သောကျေးဇူးရှင်မိဘများအမှုထား၍ဒုတိယဘုံမှုကြီးဆိုးထွတ်ဒေါနီလာစင်မိသားစုဦးမျိုးလွင်ဒေါ်မမိုးထွတ်မိသားစုဦးဆန်းလွင်ဒေါ်ခင်မအေးမိသားစုဦးညံမြင့်ဆိုးဒေါ်ဆွေမျိုးချင်းမိသားစုဥဖုံးကျော်ဆိုတောဘဘတင်မိသားစုများရဲ့အလူတကာလူတို့တွင်အမျက်ဆုံးသာဆုံးဓမ္မဒါနတရားအလူပွဲကြီးဖြစ်ပါတယ်အလူထဲမှာတရားအလူဟာအမျက်ဆုံးသာဆုံးလို့ဓမ္မပါရမဗုဒ္ဓကဟောထားတယ်တဘဒါနံဓမ္မဒါနံစိနာတိအလူဒါနအားလုံးကိုတရားအလူကအောင်းနိုင်တယ်အလုဒါနအလုံးနဲ့မှာတရားအလုဟာအမျက်ဆုံးတဲ့။ဘာကြောင့်အလုဒါနအလုံးနဲ့မှာတရားအလုကိုအမျက်ဆုံးလို့ပြောရတာလဲ။ဒီတရားကိုနာကြအောင်မှာဒါနကိုလည်းပြုတတ်တယ်။ဒီတရားကိုနာကြအောင်မှာသီလကိုလည်းစောင့်တည်တတ်တယ်။ဒီတရားကိုနာကြအောင်မှာဘာဝနာပွားမှလည်းသိတယ်။ဒီတော့ဒါနသီလဘာဝနာအလုံးလုတ်တဲ့ချင်းရဲ့အကြောင်းဟာဒီဓမ္မဒါနတရားအလုကြောင့်ပဲ။ဒါကြောင့်တရားလူဟာကျန်တဲ့အလူဒါနအလုံးထက်အသာဆုံးလို့ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဟောကြားမှာကတော့ဦးဇင်းတို့အဆက်နဲ့ပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့လာမြားကဒီမှာတင်ညာတိနဲ့ပညာတိအပိုင်းခွန်တိဟောပြီးသွားပြီအဲအရင်လားကမနာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဒီကကောဘကဘုံများထံမှာပဲတစ်ကံနဲ့ခွန်တိရှိတယ်အခုအပိုင်း8 9 10ဆက်ပြီးတော့ဟောပြီးလိမ့်မယ်ဒါဝိသင်ရေးသားနေတဲ့တင်ညာသေးနဲ့ပညာသေးတွေကထုံထုတ်ပြီးတော့ဟောပေးနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။အခုတော့အဲ့ဒီစာအုပ်ရေးတာကွန်ပျူတာစီပြီးလို့ပြင်နာထုတ်နေပါပြီ။ပြုတွေပါတွေဖတ်ပြီးစစ်စစ်ရေးတင်တော့မှာ။အဲ့ခန္ဓာကကိုယ်စင်းကဒီတင်ညာသေးနဲ့ပညာသေးရေးပြသွားခြင်းအကြောင်းနည်းနည်းပြောမယ်။ဒီထေရဝါဒမှတ်ကြအောင်ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့ဦးစင်းကျမ်းစာအုပ်တို့ရေးနေတယ်စုံစုံလေးလေးရေးမှာပါဒီစာအုပ်ကြီးရလေ။ဟိုမြန်မာပြည်ကဗုဒ္ဓဘာသာအများစုအနေနဲ့မိမိတို့ရဲ့လုပ်ရဟာထေရဝါဒနီးကြဟုတ်မဟုတ်ဖယားဟောနီးကြဟုတ်မဟုတ်သိကျင်အဲ့စာအုပ်လန်ကြည့်လိုက်ပေါ့။အဲ့ဒါမှအဆုံးပြအကုန်ပါလိမ့်မယ်။အဲ့ဒီအစမှာဥစဉ်ကတရားနဲ့ပညာဆိုတဲ့အပိုင်းကိုရေးရင်းနဲ့စေနာတွေပို့တယ်ပြီးတော့ခါတဲ့အရာအဲ့ဒီအခန်းကျဲပြီးတော့အခုတင်ညာတိနဲ့ပညာတိဆိုတဲ့ကျမ်းကြီးတစ်ကျမ်းဖြစ်သွားတယ်။နောက်ဆုံးဝိပဿနာကျမ်းကြီးပါဖြစ်သွားတယ်။တကယ်ပညာဆိုတာဝိပဿနာပညာပဲကို။ဒါနဲ့ပဲထေရဝါဒမှတ်ချက်ကိုဘေးကိုဖယ်ထုတ်ထားတယ်။သူလက်စာမျက်နှာ100ကျော်လောက်ရှိတယ်။ဒီတင်ညာတိနဲ့ပညာတိကိုဆက်ရေးလိုက်တယ်ပေါ့။အဲ့ဒီမှာခေါင်းစည်းကတရားနဲ့ပညာပါနဲ့ပါတယ်။အဲ့တရားနဲ့ပညာအကြောင်းရေးရင်းနဲ့တင်ညာတိနဲ့ပညာတိဆိုတဲ့ဦးစင်းရဲ့လက်ရည်နဲ့ပေါ့ရှာလော်စာမျက်နှာ900ကျော်တယ်915မျက်နှာရှိသရာနဲ့ပညာကြောင့်လည်းပြောအောင်ပေါ့ဒီနေ့မိမိတို့ရဲ့ဒီပညာကိုမဲ့ညာပူညာတိအတုံးချရပုံကိုလည်းတာဒကတခုထုတ်ပြီးတော့ပြောပြသွားမယ်သရာဆိုတာကယုံကြည်တာပဲကြီးညိုတာပဲပညာဆိုတာကဝေဖန်ဆန့်စစ်တာပဲဒီနှစ်ခုဟာခြေဝင်ရှာလို့အလဲမှာတက်မှတ်နေမှာကောင်းတယ်။တခုခုကတာသွားရင်မကောင်းဘူး။ကြီးညိုတဲ့တရားတွေများပြီးတော့တွေးခေါ်တဲ့ပညာမရှိ။လူယုတ်မာတွေလူလိန်တွေကိုဆရာကောင်းတမကောင်းအဖြစ်အကူအွယ်မှတ်တတ်တယ်။လူလိန်ခံရတတ်တယ်ပေါ့။တခါဝေဖန်ဆက်စစ်တဲ့ပညာတွေများပြီးတော့တရားကနဲ့သွားရင်လည်းမကောင်းဘူး။စာပေမှာတော့ဆိုတယ်ကေရာတိကပက္ခဆင်းလေကောက်ကြည့်သွားတတ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဥစဉ်နှစ်မျိုးလုံးပြမယ်ပထမဒ
တရားများပြီးတော့ပညာအတွေ့ခေါ်ပညာနည်းတဲ့အတွေ့အလိန်ခံရတဲ့ယဉ်နဲ့ပေါ်ရအကြောင်းပေါ့ဒါဥစဉ်ယုံမှတ်လို့ပွားမိပါနံပါတ်1ထဲမှာတော့ရေးထားတယ်အခု30မြို့ပေါ့30မြို့အဝင်းနားမှာကားနဲ့ဖြတ်သွားရင်တွေ့ရပါလိမ့်မယ်လေအင်းရွာဆိုတာအဲ့ဒီရွာမှာတရွာလုံးအကြီးကြီးအလိန်ခံလိုက်ရတဲ့နှစ်ပေါင်းတော့50ကျော်လောက်ကြာပါပြီတကယ်ကိုယဉ်နဲ့ပေါ်ရအလိန်ခံလိုက်ရတာတွေးခေါ်ရပညာမရှိဘဲနဲ့ကြည်ညိုတဲ့သရာတခုတည်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အလင်ခံရပုံလေးပေါ့အချင်းချုပ်ကဓာတ်ဒီဘာမှာဘုံကြီးလည်းမရှိဘုံကြီးကြောင့်လည်းမရှိတော့ဘုံကြီးရှာကြဥဆောင်ရှာတဲ့တရားကြီးများကသူကဘာကြည့်ရှာလဲဆိုတော့နာမည်ကြီးကြော်ကြတာကြည့်ပြီးတော့ရှာတယ်အဲ့ဒီကစပြီးတော့မှားတယ်တကယ်တော့ယောဂီတို့ကြည်ညိုစရာစစ်ဟာသီလသမာဓိပညာပဲကြည်ညိုစရာစစ်ဟာပါပါလေအဲ့တော့မဟုတ်ဘဲနဲ့အစာဥကျင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းရှိနာမည်ကြော်ကြမှုကျင်ရလို့လည်းရှိထွေရပေါက်မှကျင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းရှိအဲ့ဒါအမှားတွေပဲဒါတွေကျင်ရလို့ဘာမှမရဘူးသီလသမာဓိပညာကိုကျင်ရဝမယ်သီလသမာဓိပညာနဲ့တိုက်ပြီးတော့ရှားဖွေရမယ်အခုအဲ့ဒီရှားဖွေတဲ့တကအကြီးကကြော်ကြတဲ့ဘုံကြီးတွေပါဘဟုဘကပင့်လာတယ်ရေရှင်စေရတော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကသူ့ရဲ့လက်နဲ့ရေဒီနဲ့ထိလိုက်လို့ချင်းရေဒီဟာလှုပ်ရှားသွားတယ်ပေါ့ဒီရေတွေကိုပဲအဲ့ဒါတော်ရင်တော့ရင်လဲရင်ကြံရင်ပေါ့လေသေဒီတွေပြီးတယ်ရောင်းမဝမလာတဲ့ဘာညာပေါ့လေယုံလဲကြတာပြည့်တတ်တို့ရေဟုတ်လဲမဟုတ်ဖဲနဲ့ပေါ့အဲ့ဒါယုံပြီးတော့ကိုယ်ဝယ်လူတွေများလဲကြတာလာကြပေါ့နောက်ဆုံးရန်ကုန်ကပါပါတဲ့အဲ့ဒီလိုကိုယ်ဝယ်တော့ယောဂီတို့ရေသူကဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီခေတ်မှာလဲဒါချင်းရှားပါပဲလူကြိုက်အများဆုံးသာသနာပြုနေကတော့ဖျားတည်လိုက်တာပေါ့အဗျာတစုတဲတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါရှိသည်မြချွတ်လူကြတာပဲရန်ကုန်ကအဲ့ဒီသူတို့30အားပေါ့တထီးတွေအဲ့ဖရာဌာပနာတွေပိတ်ပြီးတော့ထီးတော်တင်မဲ့ရက်မှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့စီစီကားကားပေါ့လေတချောင်းလုံးမှာခါတဲ့ဟိုတောင်းတင်သူကလည်းရွှေပလင်းရင်ဝါခါတဲ့ထိုင်ပြီးတော့အပူဇော်ခံနေတာပေါ့သူအဲ့ဒီနဲ့တဝက်ကတော့ယဟန်နာလို့ကိုထင်ကြတယ်အဲ့ဒါအဲ့လိုအပူဇော်ခံနေတဲ့အချိန်မှာပဲကာယီတစင်းဝင်လာတယ်ဆရာတော်ကဥဆောင်ပြီးတော့ဒကာ15ရောက်လောက်ပါအဲ့ဆရာတော်ကြီးကအပူဇော်ခန်းနေတဲ့ရေရှင်ဆရာတော်အပူဇော်ခန်းနေတဲ့မန္တကြီးတွေဝင်လာတော့လူတွေနည်းနည်းအုပ်ကြက်ကြက်တော့ဖြစ်သွားတယ်ဒီဆရာတော်ကြီးလည်းမြင်ရောသူတို့ယဟန္တာလို့အထင်ကြီးနေတဲ့ရေရှင်ဆရာတော်ကပလင်မောကခုံချတယ်ခုံချပြီးတော့အဲ့ဒီဆရာတော်ကြီးကပလင်မောတက်တယ်တော့ဆရာတော်ကြီးလူရှိခိုးပြီးတော့ပြန်ပြန်တည်းတောင်းမှန်တယ်ဆရာတော်ကြီးဘုရားတပည့်တော်အပြစ်မကြီးပါနဲ့ဖွင့်လို့ပါဘုရားပေါ့တပည့်တော်မှားမိပါတယ်ဖရာနဲ့ယောဟလူတွေကဘာမှမသိဘူးဘာမှမလဲမသိဘူးတပည့်တော်လူဝလဲပါမှာဖရာဆိုတော့သူ့ဖာသူပဲအနာလူတယောက်ရှိရပဇိုးအင်းကြီးတွေဝတ်ပြီးတော့လူဝလဲလိုက်တော့လူဖြစ်သွားတယ်လူတွေအံ့ဩလို့မဆုံးဘူးအံ့ဩနေတဲ့အချိန်မှာဆရာတော်ကြီးကဖြည့်ရှင်းပေးရတာပေါ့တကားတို့တဲ့စောစောစကားလေးပဲတကားတို့ယွာသူယွာသားတွေဟာကြီးညိုတဲ့တရားတွေများတယ်သို့တော်တွေးခေါ်ဆန်းစစ်တဲ့ပညာနည်းတယ်အဲ့ဒါဘေးဒါလည်းမှတ်သွားကြပေါ့စကားလေးတစ်ခုရှိတယ်လိုက်ဆိုကြည့်အောင်ကြီးညိုရာမှာကြီးညိုရာမှာအမြတန်ကအမြတန်ကကိုးကွယ်ရာမှာကိုးကွယ်ရာမှာရွေးချယ်ပါရွေးချယ်ပါအဲ့ဒါအဖြေပဲဘုရားဘာသာပြီးပြီးတန်ခါမှန်ကြီးညိုလိုက်ပါတဏ္ဍာန်မြတ်လှူဒန်းလိုက်ပါဒါဘုရားဘာသာတိုင်းတာဝန်ပဲတို့တော့တန်တရာအတွက်ဆရာမှတ်မှတမမှမှကိုးကွယ်တော့မယ်ဆိုရင်အချင်းယူပြီးတော့လေးလာရမကိုကိုွယ်ရအောင်အားကြောင့်လေတဲ့ဆရာမရင်တန်တရာတချောင်းလုံးမှောက်တော့တာဘူးအခုသူတို့ကြည်စမ်းကိုကိုွယ်မှာမရွေးချယ်နာမကြီးတာတခုကြည့်ပြီးတော့ပြင်လာလိုက်ကြတာအဲ့ဒါဆရာတော်ကြီးကခင်ဗျားတို့အလိန်ခံရတာတဲ့ဒီကောင်ဟာဘုန်းကြီးစစ်ကိုမဟုတ်ဘူးတဲ့ကျွတ်တို့ယွာကတဲ့လူတကာကိုလိန်စားနေတဲ့လူလေးငပိန်ဆိုတာသူ့ပဲခင်ဗျားတို့လောင်ယွာမှာလိန်စားနေတယ်ကြားလို့ကျို့လိုက်လာတာတဲ့ဆရာတော်ကြီးကအဲ့ဒီဒီကိုရွာဒီရွာသားတွေကလိန်နာမသိသေးဘူးဘာလိန်မှန်းမသိသေးဘူးကြီးတို့ခင်ဗျာဘာလိန်မှန်းလည်းမသိသေးပါဘူးပေါ့ဘယ်တိမှာတော့ ਨੇ သူ့လိန်တဲ့ပညာကပြည့်တယ်တဲ့ငါတို့ကလိုက်မလိုက်ရင်မင်းတို့တသက်လုံးလိန်မှန်းလည်းသိမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့မင်းတို့သွားဌာပနာတဲ့ကိုသွားဖွင့်ကြည့်ကြတယ်သွားဖွင့်ကြည့်တော့အဲ့ဒီကျမ်းမှာပဲပေါ်တယ်ဌာပနာတတရရှိသိမြချွတ်လူထားတဲ့ကြောက်တံဗရမများရှိမှုတွေတခုမှမရှိတော့သူကထုတ်ပို့ပြီးတော့တင်ထားပြီ
မကောင်းတဲ့ညစ်ပတ်တဲ့အဆုပ်ပဲတွေပေါ့ထမင်းဆုပ်တွေအိမ်ဆုပ်တွေထည့်ထားတာရွာတော်ဒုက္ခရောက်အောင်ပါအဲ့ကြမှာဝိုင်းတက်မဲ့လို့လို့ပါလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတောင်းဝရှိယထာနာပုဂ္ဂိုလ်တွေဖမ်းချုပ်ပြီးတော့မှထောင်ချလိုက်ရဒါပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ကြီးညိုတဲ့တရားတွေများပြီးတော့ဝိပန်ဆက်စစ်တဲ့ပညာမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အလိန်ခံရတာပဲဒါယောဂီတို့သူများအမှားကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုယ်မမောင်းသင်္ကန်းနာယူတဲ့ကိုလိုတယ်တခါယုံကြည်ကိုးကွယ်တဲ့ပညာတွေများပြီးတော့အေးတွေးခေါ်တဲ့ပညာတွေများပြီးတော့ယုံကြည်တဲ့တရားတွေနဲ့လည်းမကောင်းဘူးကေရာတိကပက္ခံအဲ့ဒီဘုရားကောက်ကြည့်ဆင်းလဲသွားတတ်တယ်အခုဦးစင်ဧရာဝတီတိုင်းလာဘောတာမြို့နယ်မှာသွားဟောတော့ဟောတော့ကောက်ကြည့်ဆင်းလဲတဲ့တကားအချို့တွေ့ကြရတယ်သူတို့ကဘုန်းကြီးကြောင့်ဘယ်တော့မှမသွားဘူးတဲ့ဘယ်တော့မှလည်းမလှူဘူးတဲ့ဒါနဟာတန်တရာရှည်တဲ့တဖြစ်မှဖြစ်ရတယ်အဲအံ့ဩစရာပဲအဲ့ဒီကောက်ကြည့်တဲ့အခေါ်ကဦးစင်းတော်ကြည်ညိုနေတယ်ဦးစင်းရဲ့စီရီပြားမယုဘလာဗုဒ္ဓဟောတကယ်ဗုဒ္ဓဘာသာရေးအဲ့ဒီပြုံးတယ်မဲ့တဲ့သူတော်တော်ကြိုက်တယ်တဲ့ဒီကောက်ကြည့်တဲ့အခေါ်ကအဲ့ဦးစင်းတရားကိုသူတို့လားတယ်အဲ့ဦးစင်းဆုံးမတော့တာပေါ့အဲ့ကြောင့်လို့ဒီမှာနဲ့ထည့်ပြောပေးပါမယ်။ဒါနဟာတန်တရာမရှိဘဲနဲ့လူချင်းနဲ့တဏှာကြောင့်တန်တရာရှိပုံပေါ့။အရင်ကတော့သူတို့ဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုပေါ့။ဘုန်းကြီးကြောင့်သွားเสียမလို့ဘူး၊လူเสียမလို့ဘူး။အဲ့လိုဘာလို့ဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ဆရာကဥမြန်သိန်းထွန်းဒါတချို့လည်းကြားဘူးလေ။ဇာဝတွေဘာတွေထုတ်တယ်။ဝိပဿနာတရားတွေဟောလိုက်တာအမလီပရမတ်ကြီးပြောတာသူဟောလိုက်လို့ရှိရင်ပရမတ်ကမစင်ဘူး။ပြီးတော့သူများမရတဲ့နဲ့ဖောက်ပြားလို့ကိုယ်သိရှိမှာကိုစာအုပ်ရှိတဲ့ဓာတ်ပုံထောက်ထားတဲ့ဥမြတ်တဲ့ထုံအကြောင်းမသိရင်တော့ယောဂီတို့သူကယဟန္တာကြီးကိုထင်ရတာသူလည်းသူ့ကိုယ်သူဟောပေါ့နော်ဂုံတင်နေအဲ့ဒါထုတ်ကောင်ဆရာတော်ကြီးမြည်ဆိုတကယ်တော့မဟုတ်ပါဘူးတဲ့ထုတ်ကောင်ဘက်ကသူဇာတိချင်းတူတာရှိတာပါထုတ်ကောင်ဆရာတော်ကြီးလုံးဝကြည်ညိုမှန်းသိတော့ပေါ့အဲ့သူ့ရဲ့စာအုပ်တွေသူ့ရဲ့တရားတွေနားပြီးတော့ဆော့ဆော့ကောက်ကြည့်တဲ့ဖွယ်ကြီးပေါ်လာတာလူစရာမလိုဘူးဒါနမပြုတ်နဲ့ဖရာပန်းတင်အဲ့ဒါကြွက်တိုက်ပဲဘုရားဆွမ်းတော်တင်ကြွက်စာပဲဒီဒါနတွေမလိုဘူးပေါ့တစ္ဆာတစ်ခုပဲသိအောင်ကြိုးစားကြဘာညာသူယောဂီတို့လူတွေအပေသွားကုန်တာပဲအဲ့ဒါကောက်ကျစ်သွားတာခေါ်တယ်ပူကြောက်เสียကောင်းတယ်တွေးခေါ်တဲ့ပညာတွေကများပြီးတော့အဲ့ဒါကြီးညိုတဲ့တရားမရှိတော့တာပဲနှစ်ခုလုံးမကောင်းဘူးဒါကြောင့်ကြီးညိုတဲ့တရားရဲ့တွေးခေါ်တဲ့ပညာရဲ့ဟာအလဲမှာတက်မှန်နေဖို့အင်မတန်မှအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့အခုသူတို့ပြောနေတဲ့ဒါနဟံတန်တရာရှိတာဟုတ်မဟုတ်ကိုတာတခါတစ်ခုလောက်ထုတ်ပြီးတော့ကြည့်အောင်တကယ်တော့ယောဂီတို့ယောဂီတို့ဒီဗုဒ္ဓဘာသာတဲ့ဖြစ်ကိုဦးဇင်းကဥမာတစ်ခုနဲ့မော်ကျွန်းညွန့်နဲ့မှဟောပြခဲ့တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာအများစုဖြစ်ကဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုရင်နားဘင်းနဲ့လူပြိုကြီးလူနာမေးတာနဲ့တူအဲ့ဒီလူပြိုကြီးကနားဘင်းနေတာသူများပြောတဲ့အတိုင်းကိုဘာမှမကြားတော့အားတော့သူ့ရဲ့မိတ်ဆွေတယောက်ယောဂဝေဒနာဖြစ်ဖို့သွားမေးဖို့ဖြစ်လာတယ်ပေါ့သူကစဉ်းစားတယ်ခက်လိုက်တာငါလူနာမေးမသွားရင်လည်းမကောင်းဘူးသွားမေးပြန်ရင်လည်းငါမှလည်းသူပြောတဲ့အဖြေဘလို့မှမကြောက်ဘူးဘလို့လုပ်ရမလဲသူ့ဘာသူစဉ်းစားပြီးတော့သူကမေးခွန်းတော့ကိုသူ့ဘာသူစီစဉ်ပြီးတော့ထုတ်သွားတယ်ငါမေးခွန်းတော့ကိုမေးမယ်သူဖြေမဲ့အဖြေကဒီလိုဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့သူအဖြေကိုပါခါတယ်သူစိတ်ထဲမှာထုတ်သွားတယ်ပေါ့ငါပထမဆုံးမေးကုန်းကတကယ်ချင်းမင်းအချင်းလေးဘယ်လိုရှိလဲလို့မေးမယ်သူကသူ့ဘာသူပေါ့သူကပြန်ဖြေလိမ့်မယ်တကယ်ကြီးငါတော့အချင်းလေးကောင်းပါတယ်ကွာဒီလိုဆိုရင်ငါကဒါဆိုရင်တော့ငါဝမ်းသာတယ်ဒီလိုဖြေမယ်သူ့ဘာသူပေါ့ဗျာနောက်ဒုတိယမေးကုန်းကတကယ်ချင်းမင်းဘသူရဲ့ဆေးတွေစားနေတော့ဒီလိုမေးမယ်သူကလည်းဘယ်ဆေးဘယ်ဆေးဘသူရဲ့ဆေးစားတယ်ပြောမယ်ငါလည်းပဲအဲ့ဆေးဟာသိကောင်းတယ်တကယ်ချင်းစက်တာစားလို့ပြောမယ်ပေါ့သူ့ဘာသူသူ့ဘာသူနောက်တစ်ခါမင်းဘယ်သမားတော်နဲ့ကုလိုမေးမယ် तू ကဖြေမယ်ဘယ်သမားတော်နဲ့ကုတယ်အဲငါလည်းပဲမကြားတော့လဲကြားကြံဆောင်ပြီးတော့ဟာအဲ့သမားတော်ရဲ့သိကောင်းတာစက်တာကုငါလည်းမကြမ်းမိုက်ဒီသမားတော်နဲ့ကုမယ်ဒီလိုဖြေမယ်ဆိုပြီးတော့သူ့စိတ်ကုနဲ့သူသွားရောဟိုးကြပြည့်တဲ့တော့ तू က तू မေးမယ်မေးကုနဲ့ဖြေမယ်ဖြေတယ်စိတ်ကုသွားပြီးတော့သူ့ရဲ့တကယ်ချင်းရဲ့အခြေအနေအကဲမခတ်ဘူးတကယ်ချင်းရဲ့အခြေအနေကမကောင်းဘူးဒီတော့မဲ့သဘောဖြစ်နေတယ်ပေါ့သူကတော့တကယ်ချင်းဖြေတယ်ပါတယ်မဆောင်ဘူးသူမေးနေတာတောက်ချောင်မေးရောတကယ်ချင်းမင်းယောဂချင်းနေဘယ်လိုရှိတော့သူကဖြေတယ်ပေါ့ငါတော့ကွာဒီတောင်ကကြောတော့မှမထင်ပါဘူးတဲ့
Tua tu saya tuan tu biar le, eh rasa yang ada uang darah le. Jadi yogi tu pilih ni apa ni dah no? Wah dua orang tu pilih lu kalau luna ga, ngalah dua kau biar bo. Saya belum biar dua orang ini saya bawa jalan macam. Tengah jadi ni me, betul saya di sahur untuk hukum le. Saya kat dua orang ubi, kau orang pilih lu. Ngah asyik di sahur, gua asyik di sura. Saya sahih ada tu kau nak lah, apa biar tu? Nah, me berdamai dengan kurun tu pilih ni hawa. Hei, kau ngah tiri me ni kurun gua tu. Saya tak gua hei, ayat damai dengan kau nak le, ngah le saya gua mal. Jauh jiran mesu dalam jadual balik allah. Jauh itu dikit kali, boleh berada di dalam hati lah. Dahana biude, pasang biude lah, mudiu. Tumia biu biude. Di lah saudi de, pasang saudi lah, mudiu. Tumia saudi gula saudi lah itu. Bawa nari bawa de, pasang bawa le, mudiu. Tumia bawa lu bawa de. Tumia ubat nari itu. Jauh itu gu, lumba mian gapi si, panah jamian gapi si. Mereka lain tidak jadi apa sahaja ni. Sesuatu naib ni lebih lebih yang malu sahaja. Tiada mana apa. Dana jualan ha, lupa usaha nak kiri dari debu. Tila saudi dah ha, doa usaha nak kiri dari debu. Bawa na buat ha, moha usaha nak kiri dari debu. Dah berjogi tu. Di kagaro, dana tila bawa na tu melom ha, kiri dah minyembo babi boleh. Ada tu yang dewu. Ada barat pun lale dahana biuin, pagahana bama biuchen. Tapi mana yogi tu? Oh mana tu beliau? Kan yogi niya? Enilong milang mil. Di kama, esen niya gapi si. Beliau mesu niya gapi si. Tanah itu niya, ibu ni ibu ni ne. Migo ibu biro menyiau. Kita makai umali. Hello, ibu ni nak langjara, ibu ni nak langjara. Di kah ibu je kah minyembo, di kah ibu je kah bapsi bo. Hello, minyembo kah di kah tham. Ngah pandau langbi dua bi, ngah kah pandau langbi dua bi cuaca hamilu. Minyembo langjeng le betul ya. Jadi, mah yoga le dahana di le bawa nak beli dekam, apa cuaca hamilu. Ngah belau tubi dua bi, yang mana kah kami bidai mana kah dari hamilu bau. Di kah kah, hello dahana beli ni apa ngah mah. Lawa, usaha nak kiri dari belau nyai doa dale ku pekak, menyai mahu dewu, ni mahu dewu. Tila resau nene, ku doa usaha nak kiri dari belau nyai doa dale. Tapi jauh kiri ubo sama biar ma bukan doa jila, dia mahu dewu. Tila saudi dah doa usaha nak kiri dari kono apa be? Bawa na buat eh, mahu usaha nak kiri dari bu kono apa me? Dah dah ubo jika dah. Hello, namu nadi ku biawa. Aku dah ledu leba, yogi aku tu tau biar jenha, jual lu macam ni, ledu adu posi jenlu. Uzin kau dah udah aro, tak kau dah malah ini uzin saya dua misi bau. Uzin dia awal nabi do, taya awal riba ka, uzin ada tu juga tu. Awang ye mian sura ambil dah leha, isu bi dah mabe, uzin si ada yang nabi do. Kriyan badaga ne bora badaga kubiang doa lepo. Now, hony bau bi do, tu kau dah yau doa, uzin hore kui lu kau dah mampu mian do. Kau jin yobi do pengkhai nane be, uzin kau dah unda daya boleh jauh dah. Tengah muzik dah mat daya. Hello, ni ni bayi lau ma, ada lese si lau si me dekamai daya. Ataga nyuju me me suruh anjat tuce me lu dom mami de. Adu nami le garo, sekon saji iwa lau ko. Terus ni ari tengah ku, dekamai nyuju de wen lah de. Jadi mahu dengan sahaja ni. Kau nak buat apa juga, rumah itu betul betul jenis leh sura. Jadi biar ada di mana, jenis jawab apa, dia biar ada cara oleh di mana sih dia sura lah tuh dia bahar. Macam cara oleh dengan apa biar dalam sih dia ubian luar. Kau yang masih ulu di mana, udah nol eh deh. Yang kau di mana dia hot jualan, tercari yang masih ulu. Alat biar orang rumah itu keliru malio, ni dia caca. Kau ini bapil lompi apa? Udah nol yang hendap apa? Orang bawa tanya macam kunci mah bos rumah, yo biasa ada. Proyek ni dia kau mah. Adibil lompi ada di demi le ya. Dah longer ada tu, nenek pon ada demi le sengane jual laga. Tuh, yang najau baku. Tengah mah tu jauh lah deh. Info lolo bo. Ada asal lagi macam awal esem ada laut down down bo.
ညာဒေတာယောဂတို့ဆင်းရဲတဲ့ဒေတာမှာတော့သုံးတော်ဟောင်များတယ်ယောဂတို့ချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့သုံးတော်ဟောင်မိုးဖို့ငါတို့တို့တော့ယောဂတို့အသက်ဖို့ပဲအဲ့ဒါနဲ့အသက်ဆက်ရတာပါသူတို့မှအိမ်မနဲ့ဆင်းရဲကြပါအဲ့ချိန်မှာပြတိပြီးတော့ယောက်ျားလည်းမရှိတော့ဘူးဒီချိန်မှာတပည့်တော်ကလည်းကျမ်းမာကြီးမကောင်းကြဘူးငွေသိလို့နေတယ်ဆင်းမကုနဲ့အာလုံးတရားမဲ့သဘောဖြစ်တန်းနဲ့တမီးပြူလေး
ပြောတော့ကတော့ရန်ကုန်မှာပဲခိုင်းမယ်လို့ပြောတယ်တဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒီမျိုးသမီးကဘာသာချာအဲ့ဒီကော်တောင်းတီခေါ်သွားပြီးတော့ဘာသာချာအိမ်မှာဆိုတော့ကောင်းမလေးအနှိမ့်ဆက်အငင်းဆက်ခံရတယ်ဘာသာချာမှမတူပဲနဲ့နောက်ဆုံးကောင်းမလေးကဒဏ်မခံတော့ထွက်အိမ်မှာထွက်ပြေးသွားတယ်ပြီးတော့ဒီဆန်းကဆက်ကွန်ဟုတ်လားဆက်ချောက်ဆက်ကွန်အရွယ်ကောင်းလေးမထင်းထင်းပြည့်စည်တော့မှလေတော်သိတာပါရဲ့ကောဘကအဖွဲလူကြီးတွေပါနေနဲ့တွေ့ပြီးတော့မှဦးစင်းတို့တဲနေတဲ့ဒီတဲဘူเจ้าရဲ့ရှေ့မှာဒီအမျိုးသမီးပညာသင်ကျောင်းရှိတယ်တမွေးပညာသင်ကျောင်းပေါ့နေဆက်မှာအစိုးရဖွင့်တာအဲဒီကျောင်းဆရာမကြီးတွားအပ်ပြီးတော့အဲဆရာမကြီးကနေရာလေးစားတယ်မေးပြီးတော့တပည့်တော်ကြီးကိုစားထဲပါတယ်တဲ့ရှင်သမီးလေးကျွန်မတို့ဟိုခေါ်တော်မျိုးဒါမင်းကလေးများအတက်တင်ကျောင်းရောက်နေပြီလာခေါ်ရင်လဲခေါ်ပါတော့မဟုတ်တံမွေးပညာတစ်ခုခုတက်ပြီးမှခေါ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်လေတနေ့လောက်နေပြီးမှလာခေါ်ဖို့ဒါနဲ့ယူတော့မှလည်းပဲအတက်ပညာတစ်ခုသင်သေးခြင်းနဲ့တနေ့သူဒါထားလိုက်တယ်ပေါ့အခုတနေ့ကြောက်ကြတော့သမီးလေးကအမေနဲ့ခွဲမနေနိုင်တော့လာပါတော့ပေါ့ဆက်လက်ချုပ်တက်ပြီးဆိုတော့တပည့်တော်လာတာဖျားတဲ့လမ်းစီလည်းမတက်နိုင်လို့သူ့အဖွားရဲ့နှက်ကလေးရောင်းပြီးတော့မွေးလေး6,000ရတယ်ဒါကြမ်းလမ်းစီလုပ်ပြီးတော့လာခဲ့တယ်ပေါ့ရန်ကုန်သူတို့ဒီနေ့ကျောင်းနဲ့ရန်ကုန်ပေါ့ရန်ကုန်ကနေအဲ့ဒါပိတ်ပေါ့ပိတ်လည်းရအောင်ပါတဲ့ကိုကုန်ရောကောတောင်းသွားဖို့ငွေမရှိတော့တပြားမှာကမကြံတော့တာအဲဒီတော့ဘုဇုတ်တာကြီးပေါ့တိုင်မူတနေ့တန်တိုင်မူသူရှိအကွန်ကြီးတောင်းတော့မှမြို့ကြီးရဖွဲ့ရအကွန်ကြီးလို့တဲ့အမြန်ရင်ခေါ်တဲ့ဦးစင်းတို့ပိတ်နဲ့ကောတောင်းပြေးတယ်အဲ့တော့တော့9,000ကျတယ်အဲ့အမြန်ရင်စီးပြီးတော့ရောက်တာတမီးလေးတို့လိုဝမ်းတော့တာပါပဲပြန်ဖို့စရိတ်မရှိတော့ဘဇုံးမလည်းထောက်မပေးဘူး။အဲ့ဒါတရားဆရာတော်ဘာလို့သူအကူကြီးတောင်းဖို့ဆိုပြီးတော့လာတာပါဗျာတဲ့။အခုဆရာတော်မရှိတော့ဒီလိုမှဒုက္ခပေါ့။တောင်းတဲ့ချီကုန်ပါလေ။ဒီရန်ကိုသူတို့ထိဒေတာပြန်ရောက်တဲ့အထိဒီတော့ယောဂီတို့အဲ့လိုဒုက္ခတဲ့တရားကိုလှူရင်လောကအလိုတော့ဘာမှဂုံတဲ့မကြော်ကြဘူး။ဘာပေမဲ့ကပြင်းမှလည်းထုတ်ပြီးမှမဟုတ်ဘူး။အဲ့လိုနေရာကျယောဂီတို့၃-၄တောင်းလှူဖို့ဆိုတော့လူတွေအင်မတန်လက်တွန့်တတ်တယ်။เออဟောလာထီတော်ကြီးတကားကျောင်းတကားဆိုတဲ့เนาะအမိတက်ရမယ်ဆိုရင်တော့လေသိမ့်နေချီအကုန်ခံရဲတယ်နာမည်မထွက်တဲ့နေရာကြတော့အကုန်မခံရဲဘူးအဲ့ဒါဘာကြောင့်ဆော့ဆော့ကယောဂီတို့နားပင်းနဲ့လူပြိုကြီးလိုပဲဘာမှနားမလဲတာဒါနဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကိုမသိတာဒါနာပြီးတော့ရည်ရွယ်ချက်ကလောဘဥဆောင်တဲ့ကိလေသာကုန်ဖို့ဒါနာပြီးတော့ရည်ရွယ်ချက်ဟာပါပါလေဒါပဲယောဂီတို့ကိုယ်တဏ္ဍာမှာလိုချင်တဲ့လောဘတွေခံဖို့ဒါနာပြုရတာလောဘကုန်ဖို့ပဲအဓိကထားခြင်းပေါ်ဖို့ကြော်ကြားဖို့ဒါတွေအဓိကမထားနဲ့ကဘုဒ္ဓဘာသာအများစုဒါနဟာလေခြင်းပေါ်ကြော်ကြားဖို့ပဲဦးစားပေးကြတယ်အဲ့ဒါဦးစင်းခုလူတန်းထံတော်ဓမ္မပူဇာတွေရပေါ့ငွေ3,000ကျော်ပေါ့နော်သူတို့ခါတယ်လမ်းစီးကြီးတဲ့ပဲပြင်းသူဟိုရောက်တဲ့အခါလုတ်ကန်စားတော့ဘုရားတွက်ပြီးတော့ဦးစင်းကကူညီလိုက်ပါတယ်2003ခုနှစ်ကပေါ့ငွေလည်းတန်ဖို့ရှိပါသေးတယ်နော်အေးအဲ့လိုဘာမှမမျှော်ဖို့ပဲနဲ့လူတန်းနဲ့ဒါနမျိုးဟာပါရမီထိုက်တဲ့ဒါနပါဒါနမတူဘူးနော်ယောဂီတို့ဒါနတဲ့ပါရမီမထိုက်ဘူးဘလို့ဒါနပါရမီထိုက်တယ်လဲဆိုရင်ဘာမှမမျော်ကိုးတဲ့ဒါနဟာပါရမီထိုက်တယ်နောက်ဘဝချမ်းသာဖို့ထင်ပေါ်ကြော်ကြားဖို့ညှို့လင်းကျက်ရှိလို့အဲ့လိုလူတဲ့ဒါနမျိုးဟာပါရမီမထိုက်ဘူးဒါအယောင်ဝယ်ဆန်တဲ့ဒါနလို့ခေါ်တယ်ရေရွတမေရွကြဒါနပေါ့ဘာကွာတယ်လဲတဲ့ပါရမီမထိုက်တဲ့ဒါနကသူလူချင်းနဲ့လူချမ်းသာနဲ့ချမ်းသာတော့ပေးလိမ့်မယ်။ကိလေသာကုန်တဲ့နိဗ္ဗာန်ပို့ဖို့။ဘာဖြစ်လို့လဲတဲ့သူဒီစလူတွေရချင်ပေါ်ကြော်ကြားဖို့လူတည်များဖို့နောက်ဘဝချမ်းသာဖို့တခုခုမျှော်လင့်ဖို့မျှော်လင့်ရဖို့ပေါ့နော်။အဲ့လိုလူလူချင်းတို့ကငါကောင်းစားဖို့ဆိုတာကြီးပါလာတယ်။ငါဟာဒိဋ္ဌိကောင်းစားဖို့ကလောဘ။လောဘနဲ့ဒိဋ္ဌိနဲ့လောဘဥဆောင်တဲ့ဒါနဘယ်လိုပါရမီထိုက်တော့မှလဲ။အဲ့ဒါနမျိုးကတန်တရာလည်းရှိပါတယ်။နိဗ္ဗာန်လည်းမပို့ပါဘူး။ငါကောင်းစားဖို့မပေါ်ဘူးမပါဘူးတဲ့သူကောင်းစားဖို့ပြီးသွားပြီဘာမှကောင်းမလျော်ဘူး
Alukang bahu cianai biyo sudah sini, sudah naja ada parimi thay. Hari parimi thay deh dah naja yoga Malaysia. Tuh ali neban cian dari pule, neban mayam isa jamale lucianan naja naku lebi. Ado hari dah naga parimi thay ke neban bahu taragat kutawa. Ada drama berada ke warna wadidai dah damani udeng aduili joma. Ado, hari dami ya ayam buah dong ah. Sehari bodoh dah, ni ayam dah jin ni depo, no. Sehari bodoh dah, engkau lihat dia, tinggi jauh lari dekai. Sehari bodoh dah, ya pakai ni dah, dengan jin ni depo, cina dia buku. Engkau lihat sehari bodoh, chicken jin ni kerja dah dia. Sehari bodoh dah, yang nak pilih dia, dah nak pilih sehari dia dekai ya, mui tu apa. Kalau dia mui tu lah suruh ni dah nyata dah memanau. Sehari bodoh dah, ada ngapu jili mana dekai itu, so nala iya dek. Tumah langsung siang masih do, balu leh sura, ini mah bau ni ya. Lusi ni terasi deh, lusi yang lupa buat masih. Alor pon, ni ya tung ya bo. Tu sejalan macam lusi ni dah, lusi agak masih. Nampi ya do tu, beriin juga buat apa dia lusi barai samar. Hari kahne biro, noda main debar kahye, bersujian zat zain ya. Wan alai dah ngada tadi berada tu me dekat ayah ni sah, mesti leh jual dekat ni wan alai dekat ni ya tangan ni keng, ada tu sama halim masabe ni dua demi dua bagai lom lang dua, biro, ay pasujian zaku le dengan apa sih dua, si kekak aku keluar jenuh dengan ni asal le dua demi siwa, menurut dan ada ni ya, awak sahaja tu petau biro tu ya le ayah ni ya suka biro. Dengan dasar zabi mah kurang cuk kurang suku tu way, amat ini aga lukan ebo ciri org itu, parmi thayde dana tu sudah only, tiba tu di dana jauh, asyik biar tu di mian deh, mepo dia tu tiba lele dia balu kaya bibi org itu, parmi thaydo dana padana, ayat naga org itu ciri, nanda nama siu, nau dapat orang ni yang napa boleh. Jadi orang ubah dana tiada di mana. Jadi udah siapa melihat apa ni? Lalu sebab orang ini banyak jauh siapa kaum ada. Tumia punya ni dia tu apa sih? Dana tanda dasi dia payah bema mahu ke? Biaya usaha na yogi tu. Baru kita thaisan ada dana ni banyak boleh. Ado, ada warga di dora, ada dana jang tu di, nawa mah si nadi boleh dia dega. Kehi ini mah be. Badi dana tiada. Tadi dah lepas itu ada. Ada tu, tu orang beri dana di dia tu mungkin ha. Sebenarnya boleh angusi dia tengah ngaya aku. Nota mana tu jenis ho, jenis buang dana. Tadi dari dia ni mungkin macam ni macam ni. Biro tu apa isun ni aku buat ni new yang bo. Biro yang ni macam jenis ni nota mana sahaja ni macam ni dia dari dia je. Alun lupa ya le. Alun lupa macam ni biro ada. Nah, gulirin mula dalih po. Dalih nama dia depo malay be. Asih naya buat raya luna nama be biri. Asih naya buat raya luna nama ka ubah data. Gulirin utai dalu biri. Gulirin kemo depo macam asih naya buat raya jual lah ro. Minyak minyak macam, muzak gulirin ya. Macam ni aku mampi tuar. Ah, ngaji susu me. Tiap ni aku ngadi. Note main depo kahne. Dengan ada dah luka lu, ngada ni dah lapir dah. Tapi jitu jitu ni mesti macam jibe. Tiwa malah ngada lu mai lu sedih macam ni. Yogi dia ramah le sama. Alu nabo wa maya le nyangu. Sade tera nyang panjang le. Aku dia hore poni le nabo wa dawa maya le. Macau ne apa pun tu bawa udin lage. Hati jang hore udin oje le. Aduh ini yang tu sura sao. Madi kama. Nyawzi lapen malu naya masuk dah sama debo pada ada uzin yang adik abai pun buat debo awi thara. Unen seni dah buat tu adik abai pun buat uli beri uji tu logo mien ni ada. Aku undi. Kiri je aku mami de mana lo korabo. Adik mana uzin kuri sahir dekan tiap dekan mian cuci ubah. Tapi mana lo korabo nak buat apa mana mana ada nyambo. Ada dua lembah ya lor, ngamati macam tu, lu jenis supido tu, cie ngapa lu yang kau melayu suro, tu ku awak kembali thara ka, tetapi dia ni kebalak.
Tuh ha, hari kebelakang ngadlu me. Tanah kelilir sujan baru gemuk dapat baru ke. Kelilir siapa yang awu juga zaman suro. Air kelilir itu lecik lagi yo. Tu yang lebih dah ni. Kebelakang ni nyalai. Ado kebelakang ini tu lagi bala. Luji dia beri mau, tu mau biar dapat. Ha, kebelakang ini bala biswai yuha swai yuha bo. Kebelakang itu lecik kali swai yu kelilir tak mau bilai. Tu dana berzakah belu jadi, mungkin ya berzakah jualai. Ada kali ya, yaudah dia mulai dia mah luji dia tu bawa tuan. Oh, dikali ya jisam, tu kan dah le kabel akhengu. Macam ni aja luji lu ber, hey macam mana biang bilai, biang bilai bo. Atu le dia gua biang ni biang kali angudai jisam yang itu, nale. Ayah mana? Macam ni aja gua tuha, luai dia bo. Tada day ni kabel akhengi. Lula biro yogi roji, bawa baru ni baru. Konen dah ni dia me, lula kan, mana lula udah kau yang wede, bawa tuar. Kau yang wede tuar. Ini ada dia orang biom me, yiji dia sekarang tu kongbo. Toro lego yiji lo, kau yogi lo mewu mewu dari dia, acam puti deng. Madi lo sih le, siri naga urin apa tuar dek. Di sana ada mami bapa ya, mau. Nyata kami yogi itu mewah dan mewah dia. Tada naga, tado tawna mewah dia lah macam itu. Yogi itu kan tada naga, aduh macam bisu lapar tu bawa thara mewah dia mewah mewah dia. Mungkin langsung sih yang ben mewah, atau bahasa yang ben orang lau bahaya. Tiada bahasa yang nama. Eh, mimi jenis itu ya. Nampi demi jenis. Tada naga bawa wen mesu ini, acau kan tami itu. Kau mewah jauh. Jadi utara demi dia, mesti layu ni orang luthat tuan. Malu kau mu yogi tu. Mimi ya utara demi utara nama wenye nama mata kau mu. Tahu saya kuri nak kubi apa nama, no? Tila sih tiaw yo kuiye terbawa bo. Kuiye orang nampak sih biasa. Iba demi sih tu nama sih tu kuat cakap bo. Sih biasa nama pertama tu lupa ni ko tonyo langsir biu. Tonyo long bahari membawa. Tu kaya kau ni aku baca dalam sisi de. Aji kawan, ni awak ngaji pe, ni apilah ni aje shop ya, ngaji pe aku bawa. Angin tu kawan bosu de, ngaji dalam mana aku de, ni aje pe aku buat. Apilah tuh tak fit, ngaji aku ni aje pe aku buat ni. Apilah le tu mah bermana ni alis tu, ngaji dalam aku sejenis apa. Ah, mungkin amya awal ni biar jadi, baru mesti dek kali angin kawan liat ni. Hello tu ngaji, aku kaya bawa malah subir obya. Kau yang dengan ngaji boleh shop biro, mesti dek kaya bawa deh dila. Jisan juga, baru yang mesti dah beli ni lah. Aduh, kerana yang belum mana suka dah. Anak suka baju ngaji mana pun dia buat beli ya. Anak baru yang mesti ulo kau. Tengah aku bawa mesti ni mu. Ji baru yang mesti dah. Nau lupa ya aku dah kuat ni, aku dah lawat biar ya. Hello, benci aku nak baru. Kau ni beli dah tua. Angai dong ni aku di dunia sini ni yang dia. Sian dia salo yang boleh beli dah. Tua beli oh. Dengan aku beri, aku dengan lahir sahaja, siapa orang yang beri? Tanah na bawa api ni, mampu terdor. Siapa orang yang ada biang mai sahabat di tempat beri aku, cikgu yang ada tempat, sahaja ni ada bobi bah, jisan yang itu. Rasa baru mesti dah, keliru ada dah, sahaja ni lama sih. Aku dengan orang ada bawa, dah baru mesti lupa tu biar dah bawa. Tanah aku dengan orang ni baru, nak cari gaya tu rumah itu, mana tu dah angin lihat baru mesti bani deh. Tu abis wujud ni biar tu, hari lembu, awak makan nampu piha, cincang yogi tu, biar awak mimpi hari ni, dah nama cip bong bong tu, awak makan nampu piha ada poin buat balu malai, tu dah tanya awak ni abis makan nampu de, poin sekarang nama tangmu, aku ini lulus tua kan, aku ini ni ni, aku ni lah aku bila ibu, sampai dulu di tanya poin aje mal, labi tu, aku ini amat tua jin dulu ni dah labi tu biar je. Tahun itu kau ingat kita lihat kalau macam macam no, lihat ayah sana macam mana cakap, ngau lo di lang macam macam lo. Tahun suatu lo bawa dua siapa, jisang yogi lo. Tapi lo tiga leh ha, hari tengah ha, arah dah dah salo kore. Yang malu soin, arah dah puja dekong lo kore. Yoyo luwa ne atu lo, sene atu wa. Hari tengah ne atu, semane senai sene yang apa cetuan ne. Jisang ada miba leh ha. Jika lele yang nak jemah hau, pasti belai dah, tapi biar jidoan. Bukan yang ada lalu kau, anak siri naga kau nak jidoan. Kalau mau mewah, mewah macam kau juga kau saja.
ปุ่นยันเนี่ยพี่เราบาปพี่เลยเลยน่าท้อปุ่นยันเนี่ยสู้จบจบยังไอ้ลูกตุ้มยันยี่ห้าบัวดีแล้วจังบัวพี่สิเกย์ยิ่งพี่ยังบัวอะไรไม่บาดีฮะเลยเปรอะมายี่ห้าบัวไม่ยาร์ตั้งแต่เราจะเปรอะมายี่ห้าพี่เราไม่ยาร์ตั้งแต่เราจะเปรอะมายี่ห้าบัวอเมียอเปอุดิโยลูกคอเลยแสดงสาดียี่ห้าเดียวกูเจน่ากูยังบัวเดียดูเสียงเล็กจูบยอเลยตัวเล็กพี่วิ่งตรงกลางของเต็มที่อยู่เต็มงานเนี่ยด่าไล่บัว อาล่ะน้าเลวเจนไม่บาลเลยอาเบียเสียเลยอาเบียวัวดาบอบยอลูกข้อยกิลูกวุ้ยวิบาลาบีอาเลวอาเบียจะได้ดีกว่าเนี่ยบาปเลยสุดอ่ะซาเลตัวดาบีต้นส้นซาลูมียาเราตัวซาเลส้นเนี่ยอาเลตั้งแต่วิสโอนนั่นเนี่ยตั้งจีสอยบ่อยมิวชาลูกมียาเราที่ส่งวันลูกมียาเราวินิจฉัยเรื่องน้องส่งเลี้ยงให้ส่งสามวันอ่ะอายุบ่อยยืนเดือนเมื่อตบหัวกบชิลูดามาทั่วเชียงมงูบีดอทั่วเลยอ่ะ อ๋อเสียไปอะไรเด้งอะไรชูบีตัวไอ้สมิญญาเบียนซาลูยาพูดช่วยโยกิอะไรอดีตการดูแลไปไม่มีแต่ตอนนี้ก็พิเศษแต่ยังก็ยังบางทีละเช้าวันเช้ามาวันนี้ยังพิเศษก็เด็กกันลูกคนน่าสนใจดูไอ้นนท์เนี่ยบริจาคไปด้วยโอ้โหนนท์มีเรื่องอยู่แล้วได้เช่นเดียวกันดูยังจูดาร์ดูเรียกเช่นเดียวกันแต่งานเสร็จแล้วไม่เปลี่ยนอยู่ยูน่าบอกดูมาโอ้โหนนท์พูดว่าดังบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงจานเนี่ย เราเบี้ยวเลยเราเสียเลยเล็กขนาดนี้ตอนนี้มีเลยอาบีเลยพอหัวใจยาลาบียังอยู่แต่ว่าเราสู้น้ำว่าเรื่องมาเดี๋ยวมันจะต้องรู้ไปสู้เนี่ยดังจีโซน่ะวิโรซาลุมยาบีนี่ใช่เลยอะไรเราต้องดูขมยาลีเกิดงานดีกว่าดึงเอาเนี่ยประเดี๋ยวมันถอดออกสุดบีนี่ใช่เราต้องยกอีกด้วยเดี๋ยวจะมีอะไรจะยันเชื่อว่าสามวันนั่นเองไอ้มาเสียดอกกุหลาบน่าจะได้อุดยูไอ้มาอดีตเราไม่เข้ามาเนี่ย ไม่เนี่ยปุญญาสุดาลูกวันเดียร์ยาราเบดีราเรามาเข้ามาสุดาเจ้ามามาลูกวันเลี้ยอะไรอย่างเดียวกันอะไรบาลีส่วนอันเดียวกันไม่มีอะไรยืนด้วยกับพี่สิแต่เช้าพวกผมยาวกับพี่สิตอนนั้นมาวันนี้นะกูมาวันนี้อ๋อตามีไปเพียงแค่เด็กปุญญาเด็กบาบาลีตัวมีอะไรกูดูอันเดียร์ยูเกอร์อะไรมีอยู่ตัวมีบาร์ดอัตุตรีท้าบาลูจันโจเจมาร์เดมวยเช่นนี้พวกเราไม่เข้ามาเนี่ยยิ้มจีบเอาวันเช่นนี้พวกเราไม่ได้วันเนี่ย ได้บีจีบาร์เลยแต่วันนี้กูด้วยจงเกียร์นะน่าจะว่ากันไอ้ชีวิตร่างกายตีลาเชนได้ปะแต่ดูแลสาดในมาดูอารมณ์บ่หนุ่ยกามาเว้นเนี่ยเบี้ยวไปด้วยจูซาระน่าสงสารเลยนะน้าอ่อนวะอะไรมีบาร์เดียกันเลยอดีตลาทัวร์กันเนี่ยแต่ดูแลมาทัวร์กูไปนี่นะเบี้ยวนี่เลยตอนนั้นเบี้ยวเชนกูจีนยาวเนี่ยแต่ดูแลสาดได้มาดูแลอะไรมาเกิดได้กันสามวันกูตัวถอยเนี่ย แต่ขาดด้วยหรอตู้มีบาดยาละผมมีปวดอ่ะท้องไม่ยาวขึ้นเลยที่ตัดเต็มชีเลยอุ้งเส้นตัดเต็มเนี่ยบอกท้องไปแก่บาดนอกจากเด็กเสียใจแล้วก็ไม่ว่ามีอะไรยิ่งช่วยใครลงไม่ยาหรอกยาจะดังไปเด็ดไอ้ที่ละเชียงเลี้ยวเนี่ยที่ละเชียงว่าก็ช่วยเชียงถวายเด็ดมาถวายลูกเชียงตาตุ้มีพี่ก็ส่งมาจีซังมาเล่าเจ้าเสด็จมีบาดเลยมวยพี่จีนยามเอเด็ดแต่เทียนสามอ่ะไอ้มาที่ละเชียงเลี้ยยกิโลงูไปหรอ ที่เรื่องนี้ว่ากันทั่วตัวกันยาเลยแต่ที่นั้นอะไรไอ้สิ่งนั้นก็ยกตัวอย่างเงี้ยจะไม่สิ่งนั้นมาโลกองไอ้สิ่งนั้นมาทานเนี่ยตัวเราไม่มีเนี่ยที่ดูนี่เจน่าพอเนาะแต่มันไม่รู้เต็มหมดแล้วมันโลกองมูลมาตัวจ้าเนาะโน้จี้ยกิโลเจตนาตามนี่เลยแต่มีบาร์เลยบาร์มีชีเดียบุกุดิสุดอ่ะคนอยู่คนในด้านเนี่ยคนยังว่าอับบี้เวดตัวนั้นมาบุเวียบีโร่ที่ชาวเนี่ยดูไอ้ยังว่ากันมาเที่ยงกู โน้ตเองไม่ได้ไปกันลูกก็ได้ด่านะก็ที่ว่ามาพงด่าจีสองอบบ่คู่กิโลตัวสองใจเดนิกูง่ายอย่างง่ายอย่างตะการปอเลยอะไรต่างง่ายอย่างกูแต่ยังดูว่าเลยไอ้ลูกค้าเด็กสองใจง่ายอย่างง่ายอย่างลูกเด็กตัวกูเป็นได้ป่าได้ใจก็ได้ด่าลูกนั่นไม่ได้ลงแต่ยาเด็กบ่สองใจง่ายอย่างลูกเด็กกูยังรีสูดาวดีดีลูกนั่นไม่จีบบ่น่าจะค่ะชาวเมืองจีนมา กูรอเด็กอะเช่นเนาะมีลงใจกูยังเล่ากับเวลาคุณชวนนุ้ยหรอลงใจมาลูกบ่มีแต่คนเดียวกูยังเล่ากับเช่นอย่างนี้บิดเอาลูกกับเวลาชวนนุ้ยชวนมาลาสุดอุ้งเนี่ยบีโอระบ่กูยังเล่กับเราว่ากูยังเล่ลูกฐานะกูดูมีสิ่งเกี่ยวไอ้แต่ได้เนี่ยกับเวลาคุณเราไม่ชวนนุ้ยมุดาจังมีลงอะไรสุดอุ้งเล่เสียงยาดูกับเวลาชวนนุ้ยลูกจีนน่ะลูกจีนน่ะบ่
ลูกจีนมันเนี่ยโมลินไปรู้นอกกันแต่ไงยังเล็กแค่จ้าไปรู้ฮอดีดาวดีเดมิโอลนเล่ลูกข้างบีเมย์ยี่ยนอะไรได้จีจีนั่งยกอยู่ตู้ด้านนั้นตู้เยาว์เนี่ยไอ้คนเนี่ยตาคนเลี้ยงเสียอุสาบอนอ่ะยี่รอยยี่เจ้าเลยนอกกันยังให้เรียกกันแต่ไงนอกกันไล่จ้าเด็กเอ๋ยเว้ยคนเลี้ยงมันเนี่ยลูกเลี้ยงจ้าด้าแต่ตีนั่งกับลาเข็นเนี่ยกูเย่ยโยโย่เนี่ยด้านนั้นจุดเดียวกันนี่นะเนาะไอ้ดอกดีขึ้นกันที่ลูกเงี้ยมีอะ
ငါတို့ချမ်းသာတာငါတို့ညာနေဝိရိယတွေငါတို့ချမ်းသာတာဟောဘူးယောဂီတို့ကံပါတယ်ကံပါပုံကိုယခေလူငါတွေနားလဲအောင်အင်္ဂုတ္တပါဠိတော်ကဗုဒ္ဓဟောကြားချက်ကိုဦးစင်ကနားလည်အောင်ပြောပြပေးတယ်အဲ့ဒီဟောကြားချက်ကိုနားလည်အောင်ပြောရင်လူ၄ယောက်တဲ့အသက်တူရွယ်တူလူငယ်ပေါ့သူတို့ကိုသိန်း1000စီအရင်ကြီးထုတ်ပေးလိုက်တယ်ညီများလာပဲသိန်း1000စီကြည့်ပေးသူတို့ကလည်းပဲလေဦးလို့အယောင်ဝဲကြည့်ပဲလှုပ်ကျင်တော့ညံလဲတူတယ်ဝီရိယလဲတူတယ်ဟောပထမတစ်ယောက်ကသိန်း1000ရင်းနာသိန်း1000မြတ်ဒုတိယတစ်ယောက်ကသိန်း1000ရင်းနာသိန်း1000ပဲမြတ်တတိယတစ်ယောက်ကတော့သိန်း1000ရင်းနာသိန်း900ပဲမြတ်စတုတ္ထတစ်ယောက်ကတော့သိန်း1000လုံးရှုံးသွားတယ်ဘာမရကဲယောဂီတို့ညံတယ်ဝီရိယတွေတူတယ်စီဝါလောက်တာချင်းတူတယ်မြတ်တာချင်းတူရဲ့လားတူပါဘူးအဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲမှတ်လဲဆက်မှာကန့်ကြောင်ဘာကြောင့်လဲဘုရားရှင်းပြတယ်မှတ်ထားတဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်လေးကဘာကြောင့်ဒီလိုပြောပြတယ်လဲဆိုရင်သိန်း1000ရင်းပြီးတော့သိန်း1000မြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအလူခံပုဂ္ဂိုလ်ကသူကပြောတယ်ဘယ်နှစ်ဘယ်ရက်မှာလာခဲ့ပါ1000တန်းပစ္စည်းဘုံ1000တန်းဘုသူငွေလူပါမယ်လို့ပြောလိုက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီနေ့အဲ့ဒီရက်မှာအလူခံပုဂ္ဂိုလ်ရောက်တဲ့အခါတရားတွေပို့ပြီးတော့1000လူလိုက်တယ်ကြီးမန်းတယ်နှစ်ဆလှူလိုက်တယ်အဲ့လိုနှစ်ဆလှူခဲ့တဲ့ဒါနဲ့ကြောင့်ဒီဘဝစီးဝါဆရာတဲ့ခါမှာနှစ်ဆမြတ်တာယောဂီတို့ကြီးစန်းယောဂီများဒါကြောင့်ဉာဏ်ဝိရိယပါတော့လဲနောက်ကကံရောမလိုက်ရဘူးလားမလိုက်ပါဘူးဒါလေးသိထားစေချင်တဲ့လူငယ်များအားလုံးဒုရယတယောက်ကတော့တဲ့အလူကံဘုတ်1000မြတ်တာပစ္စည်းလှူမယ်လို့ပြောထားတယ်ပေါ့အဲအချိန်ကြတဲ့အချိန်မှာတော့သူ1000တန်းအတိကျပြီးဘိုးမလှူပါဘူးဒါကြောင့်သူစီးဝါဆရာတဲ့ခါမှာသိန်း1000ရင်းနာသိန်း1000မှအတိကျပြီးဘိုးမမြတ်ဘူးသူလွေးခဲ့တဲ့ကံအတိုင်းပဲတတိယတယောက်ကတော့တထောင်လူမယ်လို့ပြောထားတယ်တကယ်လူမချင်ညာတရားရော့သွားပြီးတော့900ပဲလှူတယ်ဒါကြောင့်ဒုတိယဝစီဝါချတဲ့အခါမှာသိန်း900ပဲမြတ်ပါတယ်နောက်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်တယောက်က4ယောက်မြောက်ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့တထောင်လူမယ်လို့သူပြောထားတယ်အဲတကယ်လူမချင်ညာတော့တရားပြည့်လို့တော့တပြားမလှူတော့ဘူးအဲကြောင့်ဒီဘဝမှာသူစီဝါချာအကုန်ရှုံးပါတယ်ယောဂီတို့ဒါကြောင့်ယောဂီများကြီးဒီဒါနကံဟာစီးဝိုင်းမှာလည်းနော်ကတားချပေးတဲ့အထက်မှာအရေးကြီးတဲ့ကံနာပါပါတယ်ဒီလိုလေးသိထားပါအခုကြည့်ကိုရင်လေးကပလာခင်းနေသူလူကလူခဲ့တဲ့ဒါနချင်းချက်ချင်းကျိုးပြီးလှူလိုက်ကြတာအများကြီးပဲအဲ့အချိန်မှာကြည့်ကံတရားကိုပြောပြအောင်မယ်ကံကြောင့်ဟာဟုတ်ကဲ့တွေးခေါ်လို့မရအောင်အောင်းဟောစရာကောင်းအဲ့အချိန်မှာဘေးရနေပြီးတော့မူရိဒံမဝတဲ့တကားတယောက်ကရှိသေးတယ်အာဒီကုန်းလေးကြည်စမ်းအားလုံးမျိုးတွေကကဗလာခင်းနေကုံတော့မှာပဲသူကဘေးကနှမျောနေတဲ့ကိုယ်တိုင်မလူပဲနဲ့အဲ့ဒါကဗလာရောင်းတဲ့ဆိုင်ဆိုင်ကိုပြေးတိပေးတယ်ဟာရောင်းဆိုင်ကတကားကြီးခမရတသိန်းနဲ့ကဗလာခင်းနေပစိုးတွေပါတဲ့နဲ့အုတ်ထားဟုံးမဲ့ကိုရင်လေးတစ်ပါးဥဆောင်ပြီးတော့တသိန်းနဲ့ကဗလာခင်းနေအလူကံကြွရတယ်ခမရလှူမွင့်ရင်ခမရမွေးလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဟိုကလည်းပဲကြောက်လန့်ပြီးတော့တကားတဲ့ပစိုးစိုးတွေပါရင်နဲ့ဖုံးထားတဲ့တသိန်းနဲ့ကဗလာခင်းနေဘယ်ယောဂီတို့ကံတရားကလေဘလို့မှမရဘူးကိုရင်လေးလေသူတို့ဆိုင်ရှိရောက်ရောအိုးစိတ်မထိန်နိုင်ဘူးပစိုးတွေအကုန်ဖဲတဲ့ပြီးတော့တသိန်းနဲ့ကဗလာခင်းနဲ့အကုန်ထူလိုက်တာအပား900စီရတယ်အဲ့မှာနေကိုရင်လေးရတခါကံဗလာတာယကတိတ်တာတဲ့ကဗလာအခင်းထူတဲ့ကိုရင်နာမည်ကြီးပြန်တယ်တို့တော့ယောဂီတို့ဘလို့နာမည်ကြီးဘလို့ဘုန်းကြီးကြီးတူရလေပါရမီထိုက်တဲ့ဒါနကိုပြုတ်ခဲ့တော့အဲ့ဒါတွေမသားရဘူးငါအဓိကသည်ကိလေသာတွေကုန်ဖို့ပဲဆိုဘုရားတန်ကမ္မထန်တောင်းပြီးတော့အဲ့ဒီမျိုးနဲ့အင်မတန်မှဝေးကွာတဲ့မိုင်ပေါင်းတရာတော်ဝေးကွာတဲ့နော်အများကြီးဝေးကွာတဲ့အဲ့ဒါနေရာသွားပြီးတော့အံ့ဩစရာပဲကြောက်ကြီးတစ်ခုထဲမှာဆင်းပြီးတော့အထုတ်တယ်အဲ့ဒါယောဂီများကြီးတဝါတွင်းနဲ့ပဲကိလေသာအာသောဘုရားရဟန္တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါယောဂီတို့ကဒီမှာတရားရှိမှတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုတော့သူ့အနေနဲ့အာုံ6ပါးဘေးတရားနဲ့ရဟန္တာဖြစ်တော့ဒါအထက်ကရာမှာဖွင့်မှာပြအောင်ပေါ့ဒီဦးဇင်းတို့ကသူရဟန္တာဖြစ်ပုံတစ်ခုကိုနမူနာထုတ်ပြမယ်ဟုတ်လားတို့လည်းလက်တွေ့ရှုတတ်တာပေါ့ကံယောဂီများသည်
Asin adan anan yada aduri dui aung so bido aung chau ba ne. Amiran dui mani ya ula. Dui ni yare damatava. Asin adan anan yada aduri dui aung so bido aung chau ba ha. Yogi do da yodi yare pshit. Yodi yare pshit de duru ha doga tisa re ma ba re. Doga tisa di mamie huye lagao. Sinye huye lagao. Asumiya huye lagao. Tiya me diya da pshit ba re. Bayama dia mau bawa, bayama garo, tenar, bayama bawa lu, dalih macam, ayo, tiang coba ha, putus ni le, tungsang mewah ada apa, hari ya, yang nama le, tungsang mewah ada, tu tu dia mesti putus ni garo, kiri tan, lawa, doa dia, langbi rom mewah ada apa, dia ni dia bukum ya garo, hari ayu coba mewah dua garo, dama dia, tungsang bi rom mewah ada, aku ji, hari macam ni, kau ini lebo. Ada orang yang tu yang nak cipta mai, panah cipta le, dekuk pun nak cipta, di mana dekuk laban demun nak jaga rabo, kan yogi tu, adnan itu sih bom jaga tu. Dorin dah yogi tu makau, cikne taraga adnan yang jaya ula, jaya bi ada adnan yog payu de, adnan yog, hari dah yoga tu yang naaji ula matai ula, kalau jadi tu lima bo ula, bo tu abi, kalau hari jadi tu yang dia lihat yogi tu. Nara ma amiran siya? Masibu. Adhan yudha mao si ni dala? Masibu. Toto, adhan yudha na jyudha de kaan po mula uga? Po laare. Jizri na laya do lo po. Jizri laya do na dila ite adhan twa laare. Shivili sanabga pche jizha mao. Adi adhan ha jizri na ma jyubiro si dala? Masibu. Laya do mao jyubiro si dala? Toto, Jizi na leh itu timi deka adam apa boleh? Yogi doi, ayi dah mabe. Hari jaya yang di de, jadi segala ha. Yogi do nara malah jogi do mshiba. Adanya malah jogi do mshiba bu. Adanya naji udah deh sama. Kena pilih do, kena pilih do. Oh, eh deh segala be. Ira yogi do, mami emu gubji nyanyi di matua bu. Rabu kata nabe yogi. Aduh tiya, oh, houda be. Ino ngaruh aja jadi deh hanga. Ngah jadi si, jadi si ko ngah bayi ne, ngah nara orang ni cuma nara no yar eh, di luar tengah ni mau bahu. Di jadi si ha, jauh leh jadi sampai macam siapa. Jadi si ni ni leh bobo tu, naji uci ame, adnan uci ame, wibra lu korre, hele bin si ame, mana di gara korre, ngah nara tau mau nalo nul leh siapa. Di leh jaga, di ingat leh jaga ni ma, jadi si ni ni leh bawa dah bala, oh, dunia lu beli lu bawa dah. Ngābhai mahu bālā. Yogi do yī, ngāmābhai mālā lūk tī dvārā, malaysan, anadā uti dā, bādī dvā. Hoda lika yogi do, ayy lija mā yogi miyāyī, kū jājī nā jālū yād lā. Maya uli, kē atdān sīdē bhyā, wala, vīvara hēnē bhiņlē sīdē bhyā, nāo, manadī gādā kore, nātā umbā nālōnū lē sīdē bhyā, gāyā, nā jīv jāsī nē bhīrē, Yang ada juga ramah borok. Jangan dia ada di negara yang ngalai mampu, memilih memilih. Ngalai mampai mampu, ngalai mampu lutiya. Oh, tak senai sih borok halibeh. Ia juga ni ada sih ma. Yang lain dua syarat jadi juga ro. Karena dapat surau puja dia, pujin suni luka bade. Udah nanti jangan suci dia juga dapat suci. Ngapa lu suci tu dua bade? Bahama beramadiah dia. Apa sih dia koro? Yang kau mami bau, bau mai suci ada apa? Tapi perayaan ini tiba de, jangan bukum ya abau masih wa. Hello, hari lu adan yoga naji udah deh cima. Kan yogi lu hari adan yoga naji yoga di jodoh apa itu bahkana, dua bahkana, cipir apa yang mau awal. Ya tu awi no, adan yoga boleh lep ya tu awi, naji boleh lep ya tu awi. Eku mana hari adem ya tu dengan lepian biom apa, yang kui hong lep ya nata wa, nama miba le. Hello. Naji objek itu adalah yogi itu. Di kalau yang ada neyogi mahu, naji oh terima, aji itu adalah dabole be. Kalau dalam ia objek dalam ia min dalam ia apa, adalah aje latihan neyale be. Hari aji yogi ini apa dia apa? Dia bi ada bi apa siapa? Dia dah galai mian, si dah galai mian apa mian mati dia apa? Kupaya hulu dia apa bi? Ada oh mami hulu dia lain tu apa bi? Tengah yogi itu jadi dili ya oh. Naji upo maafi jiro, naji upo maafi ya madu awula. Ara wanyane kanali, nabaya.
Ayo, yaudia ya abya ku syuyin, kaya nubatana tadi badan, yaudia abya ku syuruh bawali. Jadi di nadiya wanyana kanaya, abya ku mieno, seita nubatana tadi badan bawali. Now yogi do yi, adi jadi di nadu sedede konalong cito, adi sedede konalong nega, jadi adanya yadaku kanzadaga, urna sedede urna kana, tu wapsi biru abya madawula. Ari urina ya abya lo goji ro urina nubatana dari bertama be. Teka, ari sedede kona lo nega dahha cinga daraga adali be lo mada daraga dinya sedede dua bakanare. Dinya kana dua apa biro abya pula. Jadware yogi lo dinya kana dengar anda bahwa aku sudah aku dari siwa dah. Di thakaramya karo dama nubatana dari bertama lumpuh mar. Kalau dari bertama balik yogi lo saya jira kaja ro. Tadi berangkatan tu, bodi yang alam juga tu jangan karena ngapa lu ngapai aku sudah halibe, zaman lu kan tadi berangkat lu mati aja sih cemari. Tadi semua aja, udah tanya dia punya di mana, terus dia dah cuma aja bawa bawa, aja bawa. Di zaman aja kau bawa aja semua. Di lo, hari tanya karena ada kan, di dalam itu saya bilang, nado bilang, tadi orang yang jual sedih dengan ngalung ngapa karena, dengan ada karena, tu apa sih bilang ngapai pula. Ayo, hari yangnya karena alam. Di dalam ini cara cuma, biar dua orang punya ni di biro, karena ngapa anda salu, sudah, sudah cuma yogi mai, acheh ini cara ya, ho, di sana bawa wen biro, yang apa sih? Kira, suni mama mangu, macam si banet dah, suni mama mangu banet dah, kita jazu, pada macam tu mana deti, macam, hola, inya sedede, pasede. Ayo yogi tu, ayo tu. Di atas ni jengah daraga atas jalan cima. Oh, dah atas yoga, jadi siapa? Karena ngapa bermiri dia belu di dah ada. Dan mati di makin, pamek. Ayo ni orang jengah dan badan adui malu. Kalau yogi tu, jengah agak usang ho adui agak mamili. Adi mana adui mana itu dah. Karena ngapa be, ada karena ngapa be. He, jengah daraga sudah punya bawa madine subiro. Aduh ya, ayun juga umpan luaran, ada. Nama tengah bamba ke. Hello, karena ngapa ni dah siusah cima yogi tu ye? Oh, nama wasa kalau babi belu balas sudah di cima tu di. Muda wara lenyam biojin, budu na wasa kongda jin, budu na wasa jenah noda kap biojin. Nampa balapa. Abi ini sudah kap biojin sudah yogi tu. Wajib tu siapa lewa julon deh lah. Ada, nama wasa bamba ke. Hello, adakah jalan cima? Kang apa? Nisa, siusah cima? Dudi, panji pada, dunia ada kuda cim, ada mana dunia usaha kau ini cim? Kang betul betul sahaja dunia dunia julu cim sura, kau rujuk dunia julu ni dala. Siang kita pilih ada, nama kang mana makin bawa le. Hello, adakah jalan cima? Kang apa? Nisa, siusah cima? Dudi, kaya rujuk, wujud rujuk, mana nak yogi doy? Tuhan, ada orang yang jujur dia. Mabiu lo orang nama aziwa makin bawa le. Teka yogi tu, ayo jengah daraga jarak cie dan jarak cie ma oh dah yudia we dah ngahari. Karena ngapa anda salah ubatana siume itu tu aduh kita mesti ula. Ada nama wayama makin bawa le. Ayo jengah daraga dan jarak cie ma tu tu karena ngapa anda salah siwa melu tadi ya madua ula. Ada nama tadi makin bawa le. Ayo jengah daraga dan jarak cima dah di karena ngapa be tu yogi mah karena ngapa yuna napa boma tu ye selihat di madua ula. Ada nama tamari makin bawa le. Kaya yogi doy. Tidak tamari dia sudah makin siapa makai pula. Ia makin siapa kalau di sali bahu nahor yang napsi tampo. Di sali bahu lu wanda le. Doga di saga dia madia. Doga di saga. Demuri di saga. Nirwana desa aga, mega desa aga. Ini be sebab lu malah lu cincin yogi itu dalih bawa madu aku. Ji itu dalih bawa uang aku. Ayo, hari lu jengah daraga dan jari cima. Karena ngapa ni sal yogi macam siwa dia cima yogi itu. Karena ngapa mami dia aku tu di madu aku. Ayo mami dia aku di dah di, doga desa aku di dah. Mami dia di dah apa di dah. Siapa doga desa aga siapa mula. How are you? Do do. Adi sien agali. Chacha thailu naarao bhyo ra mo bhu.
Kau kau dah ubi orang mabu, setuju dah ubi orang mabu le. Adi perempat kena ngapa mami dah ubi senyap ubi orang. Nale tu abi perempat kena ngapa mami dah ubi balik orang. Senyap. Tiada ubi orang, tuh kasar. Jiro tu di mami dah ubi dah yogi dulu kat desa tu dia macam tu abu. Desa tu bahaya. Kau yogi dulu kat desa tu lelu cie. Di kena anak orang luji mau. Ini ye no adi lu senyap mati lu, lu mami mati mati lu luji na. Aku mami dah le tu yo. Saya dah lalu lusi ni lupa sekarang, mana guna cium, ada kahaya dah. Ada, tunggu dia terus ada nak buat betul lagi dah, terus anda baca siapa. Hei, tunggu dia terus ada, tu betul lagi cium, tu ye nyangga yogi tu, oh di cium apa? Tunggu dia terus apa saja cium, terus aku sana kiri dari nyai mandua. Di cium kan ada dia, dia mandua. Hei, lo yogi tu, siapa saja cium, no, mana guna saja cium. Jangan usah nak kiri dari nyai dua aje. Karena ada deh, deh dua aje ha. Dah ni tu tuan ni bawa mabuk juga macam ni. Ayo, ni bawa bawa mabuk ni dalam nyai ni, mereka ada sahaja awal ni. Kalau tu sahaja ni bawa makai pula. Tu sahaja ni kalau yang nak macam tuan. Jika mahu, tu sahaja ni bawa di dapur tu kan lalu juga ramah bu. Yogi tu dapur apa lewa? Jauh kan tu sahaja yang mahu lewa. Kalau lewa malay, mienai, jarai, nanai, sahaja tiada dua jenis mah. Jinjai di bawah tuah mati mana? Oh, kanang apa ni sahbe? Kanang apa biar dia sahbe lu? Nyali ni di bejin ha. Ada doa tu sahut di bejin cipt. Doa tu sahut di bejin, mula tu sah bejiza. Ini doa tu sah ni memang jubira sah. Mereka tu sah buah bejiza sahbe. Jadi, tu sah dapahui jangan tu mahu umah beya. Dan hari Jambi kata mau ini jambi dia aku mungkin mau muda lagi yogi tu, mau muda deh, no, mau muda biro ni ni mana thalai ko. Aje mau yogi tu ka, simi ko le yu biro sili teh, no kongli teh biro, mitho lai san yogi mian. Mitho lai aje mau yogi tu alen yang yau malau la. Jambi kata mau yogi tu amau ni biar muda aku la, yau tua de. Aje mau yogi tu ikan ni nama yogi tu miza si yau makan mula, kan ni li, dia ni nenek kan ni apa, arau si kan ni lu kor de. Misa orang ni je makau mula, kira yogi tu ye, alin yau cien, amma om biau cien, misa kong cien, si kan ni yogi tu, depan ni je dah mula, tapi nanti busau ni alu deh la, terus alih balik, ayat ni lupa yogi tu, karena ngapa, mami aku la gua, awam tu cawapan dah dah nanti bilai sama, yogi tu ye, ajau, hala yogi tu baru mimpi zona cema, terus alih balik, depan ni aku yogi mana punya jaja balik me. Kira yogi tu, daya semua ni mah, aduh tu dibeli luar, aduh tu dibeli luar eh. Tapi cuma daya semua deh, abis ni aduh tu tenja deh, buah malu macam deh ni kau tengah jual mahupau. Hei tu, dekiru yogi ni, adik kena ngapa, apa biar urusan aja dah. Di kena ngapa ha, tan ni lewe, apa biar biar ni dah. Jian ni lewe, apa biar biar dah. Leyang ni lewe, apa biar biar dah. Tuan ni lewe, apa biar biar dah. Hei tu, leyang tan ye tuan iya bu lewa mah. Jadi apa sih biar dia kanan ngapa apa juga yogi tu, thayin ni leh tiba, yain ni leh tiba, tuain ni leh tiba, no, ayin ni leh tiba, sayin tauin, kau kau macam sayin tauin, yang yang kau ni leh kau macam, tanya ni macam tiba je. Hei lo, yogi tu ye di jeda seha kanan abe, jeda seha bapa ni. Yogi tu tuan liya jeda kanan ibu bapa ni ulah. Tu amnya ni siu kan mara. Jauh pun mila, jenok kanang apa dia bawa ikhmiya, dua apa dia, yaudah macam jilo, macam sulu, dua apa dia tuarap. Yaudah macam sulu ni, nanti kanang apa kali, ini dia cini cip dia jauh mai. Jilo yaudah dua tiba balu dia, no? Aku, tiada macam ni, tiba ini ada yang apa dia tuarap, ada tu yang apa dia tu, ni soal pihane tangga dega, komjo cijo dia ni ni tangga, terthalong jua lah deh, cawju dia sen biru di lah. Tu, kalau aku ni dah lihat, yang apa itu mesti apa yang kau yuda apa, ada mesti apa yang dia buka dia di tamat dia siang mesti apa yang kau, mesti kau lihat kau mesti, ada ibu sili juga ni kau cuci ada apa, mesti apa yang kau, nak kuat demam dekua, ada cedah dia dah ada tempat babi lu, di ni dia dia mesti hilir dia, cawju dia balu seni dah ada, tu cawju dia macam ni, mesti apa yang ada tu biro, dia, walaupun piano pun yang bono. Jangan buat kodi, alu cium masuk lupa apa ada cawat sudah dekat ada tujuh bisa apa, ludi di cawat pi caya ada, di bila cawat yang di itu dekat ada tinju bisa apa ada, jisan jauh itu dua kau yang sedia. Nah, tamu aji itu pengen temu orang mienya apa, aji temu orang mienya, dia belum tahu apa sih le,
ဒီလိုဒီလိုဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒီလိုလိုဒီတရားမသိခင်အချိန်ကငါသားငါမယငါလင်းမဟုတ်လည်းမဟုတ်ပဲနဲ့ပြည့်ညတ်တွေပေါ်မိပြီးတော့လင်းအတွက်ငိုးလိုက်သားအတွက်ငိုးလိုက်သမီးအတွက်ငိုးလိုက်ဗျာအဲ့ဒီငိုခဲ့တဲ့တရားမသိခင်ကငိုးခဲ့တဲ့မျက်ရည်တွေမကုန်းမကမ်းမရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဗျာဟောဒီတမောတော်ဒါ၄ဈင်းကရေးတဲ့ပို့ပြီးတော့မြားပါလိမ့်မယ်ဗျာဒီလိုအဲ့လောက်ဘဝတွေမ
ဟုတ်လဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်ဒါမယာဆိုရင်မြို့အမေအဖေအစရှိတဲ့ပြည့်ညက်တွေပေါ့ယောဂီများတကယ်ထင်းပြီးတော့ဟိုကဲ့တဲ့မြည့်ရည်သူကဲ့သို့ယောဂီလည်းအများကြီးများခဲ့ပါတယ်ဟုတ်လားဒါယောဂီဒီဘဝယောဂီအမှန်သိကြပါတော့အမားတွေပေးကြပါတော့နော်မြည့်ရည်တွေလည်းသိကြပါတော့ဟုတ်လားဒါယောဂီတို့ဒီခန္ဓာ၅ပါးပေါ့နော်အစဉ်အတန်အနံ့အယတာအတုဒီတွေ့အာယုံအောင်ချောပန်တက်ဆိုင်လာတယ်တတိမလို့ခ
chen da ne mi ma wi de pu ko mya mo cha ma twi phi cha ba si kong da ri yogi mya a lo yin ne ka sa pi do be yan chang cha sin yin kin ywe ko sai na phya chan da cha ba si kaung ju lo ya san da pi wa cha ba si